tak? Przed wykładem maestro prosimy o pokład. Legiony to, żołnierska nuta, legiony to, szlacheńców los. Legiony to, żołnierska nuta, legiony to, ofiarny stos. My pierwsza brygada, strzelecka konada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My pierwsza brygada, strzelecka konada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ileś mol, ileś ciemnienia, a ileś krwi, wylanych łez, pomimo to